One, two, three, K. F! Folk. One, two, three, F! F. Surf! Surf. One, two, three, S. Sip. Sis. Sayang word game. Game. Pero ibang ano na to, hindi yung word chain na. Iba to. Oo nga. Kailangan, tig-isa tayo, magbibigay tayo ng tig-isang letra. Tapos pagtapos natin magbigay ng letra, paunahan tayo, mabuuan yun ng isang word. Kunwari, binigay ko F, tapos binigay mo R. E di FR, flower. Dapat F yung una, yung end nun R. Sige. Gets mo? Sige, pwede. May tiglima lang tayong Kailangan buhay. end yung ano? Yung kung ano ibibigay mong letter. Ganun. Sige. Ulit. 1, 2, 3, B. B. Bob. D ah. Bob. Anong? Bakit, Dede? Bob. Bob pa. Bob. Bob. Bob nga. B ba sa'yo? Oo, B. Tala tayong B. Oh. Oh, Bob. Sabi niya V. Hey! Bungol to! Sila narinig nila, ikaw hindi? Mas malapit ka pa Wala sa akin ganun. na. Boobs yun eh. Banat. Meron Na. ako. Ano pa nakali? Bakit? Pakain ano eh. Tama ako, B. Namibig ka agad. Bakit? Ang Tama dudot ka. ko. Namibig ka eh. Namibig Apat na lang buhay mo. Dudot ka ah. Oh. Tama. 1, 2, 3, F! K. Folk. Mapapasabi ko. Ano ba? Silent L yun ah. Folk na. Folk. Folk dance. Mami! Tama. Sa akin F, sa kanya K. Hindi ka na ako makabuhay. Hindi ka ako Ah. 1, 2, 3, F! F. Surf! Surf sa'yo eh. Bakit Surf. surf? Anong basa mo sa S-U-R-F? Surf! Surf daw sabi. Surf. Ano na? Score 3. 1, 2, 3, S. Sip. Sis. Sis? Bakit? Bakit? Sis. Ay, suma. Kapatid. Sis. Sister. Sis. Woo. Ano hinap mo? Mami, Bakit? hinap mo, Tama ah. naman yun eh. Ano? Tama yun, sis. Ito, word nga eh. Hinap mo Word. eh. Tama yung. Mali. Tama. Mali. Na. Mami, word nga eh. O saks. Sucks. Wala na, ulit na, wala na. Na. Mali ka na Bakit? nga eh. Na. Ano kayo kinakampihan? Kinakampihan. Ano Mali ba ka yan? na nga eh. Wait lang. 1, 2, 3, S. S. No. Di. NS. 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 1, 2, 3, 4. Change word. Nals. Ano na? Ay! Ang hirap naman nun. Ay, tama. Game. Ace. 1, 2, 3, go. A. Ano gusto Ano? mo? Ano? M. A, K, W. Wait. 1, 2, 3, go. A. Ganun pa din. MA. MA. M-A. Mail. Ano? Mil? Why Yun yun eh. Mil. Ah. Oh, mil. Bill. Bill. M. Tagalog yun eh. Ano ba yung ano? M-A? M-A? M-A. What? Mars. Mars? S Bakit? yun. What to? Pitik na! 4, 5. 1, 2, 3, B! B. BP. Nagawa na yun eh, kanina. B. Ulit. 1, 2, 3, E. Case! Cake. Case. Nauna ako. Aray, tango na. Yung ano yung pinampitig, oh. Hindi ah. Yung matigas. Oh. Na. Ilan na sila? 23. Tutu. 2, 2. Ah. 1, 2, 3, S. Flux. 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 Ano flux? Oh. Ano flux? F-L-U-C-K-S. F-L-U-C. Wala namang flux. Walang ganon! Search mo. Na. Flux nga eh. Anong titing? Search mo. Merong flux. Ano? Spell pa lang, makakita na natin yan. Oh, sige. F-L-U. Oh. F-L-U.
C. C. Nag-spell. Okay. Fine, dalawa. S. Flux! Oh, bakit? Flix dapat yun. Ayun, flux, oh. Hindi yan kasama kasi nasulat ko na eh. Oh, flips. Flix dapat wala na ano na eh. Meron ka ng idea. Okay, tingnan mo tayo yan, eh. ah. Ang gulo naman itong laro na to. Talaga! Gusto mo yan eh. 1, 2, 3, B. N! Noob! Hindi, ah. B ako eh, B ako eh. Oh, noob. Wala meron nubi. No. Noob. Hoy, ano yun? Hindi words yun. Words yun. Noob yun! Sa inyo. Mahina, noob. No, Pagbaguhan ka pa lang sa laro, noob. Noob ka, noob. Ituwan na. Bigla. Last na. Oh, game. 1, 2, 3, C! S. Court. Cats. Ay, ko, malapit sa tenga. Malapit sa tingo. Pag natitigil, may hampas. Ay. Lugi sa kanya, no? Last. Okay, last. 1, 2, 3, C. S! Hintay, sabay. 1, 2, 3, F. Source. So, ay, di, meron na yun. Meron na. Ulit. 1, 2, 1, 3, M. Flame. Flame. Ay, naiyak ka. Fam. Ano? Fam. Anong PAM? Family. Pre, walang ganon. Enough ko. Oh, next. Meron ako. Flirm. Wala na. Next na. 1, 2, 3, C. C. Ay, 1, 2, 3, L. LOL. Wala yun. Yun ang mga words yun. Logic yun. Pares mo bumuta. 1, 2, 3, J. Ha? Ano sa'yo? Ano sa'yo? S. Ano J sa akin. Z. Lose. S. Tsaka Z. Lose. 1, 2, 3, 4, Saz. 5. Saz. Wow. Ano ba ganun, Mi? Saz. Wala. Wala. Ulit. Mali ba na? Oh. Last one na lang eh. 1, 2, 3, Y. May. Man. May. Money. May. Pwede. Money. Word Money. Wala pangalan yun. Money. Ay, word yan na. May. My name. Ano ba hindi? May. Ano yung may? Why? Bakit? Oy, ako, money. Money akin. Word din yan. May sa'yo. May. May karugtong word. Hindi word yun. Oo, word yun. Hindi word yung may. Hindi Hindi. word yun. Hindi Word word na yun. yun. Word yun. Hindi word yun. Hindi word yun, be. Hindi word yun. Word na. Word na. Hindi nga word yun. Word na Money yun. akin. Word na yun. Mauna ako, money. Word